Matanre siri itu, Bu, Pak, dena sembarang nanre. Iya ko massappa i dalle, dalle hallala nasappa. Tidak sama dengan orang-orang lain. Istilahna makkada taroi matti ko pura-pura. Sebenarnya iyaro idi atae, ai parellu tokki je tu, Bu, Pak, kapa masiri ko Puang Allah Taala. Maka ladde ga parellauatta, na dena siaga-gaga tajama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan. Yang pertama, pada loki mebu pa'ne sukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Karena pada subuh hari ini, salah satu pappenyameng, Bu, Pak, kaminang maraja tu, nawerengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala massempajang mabbere jama ko masigie. Nasaba ternyata tu mabbere jamae, de, Bu, Pak, napada-pada appalanna ko ki bolata massumpajang. Engka lalo biasa haddese pura runtu, mo iya masilla to seddi, Pak, makkeda ero haddese Nabitta. Nigi-nigi tau micawe bolana pole masigi na dolo lo mabbere jama, dena le tarima sumpajanna. Maka tasedding. Masela ka masela ka bai pekku ni te. Neganna tau micawe bolana pole masigi, de je nalo masigi e. Nah, tadampeng Abu Patu bettuanna dega tau millau singgung, tapi itu sipakainga. Kita saling mengingatkan ini. Nah, hadirin yang kami muliakan, saya tadi dari Pinrang kurang lebih kapang 10 menit. Masija kalattu to. Ais, naliwa kapang lari 100 otoku. Liwa lassinna. Cepat saya sampai leleku, mappangaji mayasi otoe. Pas saya tadi okoro sebelumna lalengnge tama ngaseng tella-tellang, tella-tellang ngaseng narongka kiburu okoro. Pole wattaki sampi kanan. Lagu ngaseng nadi. Koro kiburu e, giling ami tu palolongo tu, bahaya ka paja kiburu e. Senna lettu kasi ko kiburu siwita. Apa yang saya pikirkan, hadirin yang kami muliakan, lao pikkiriki, Bu, Pak, makkada ko mate ka iya essoewe, pada mate ki iya essoewe, nelemmeki, aga kira-kira terjadi? Iya engka otona nasalai otona. Iya engka benena nasalai benena. Iya engka anakna nasalai anakna. Iya malongi waramparanna nasalai manna waramparanna. Aga kira-kira tabawa mate? Itu pappabalungi tabawa. Iya pale ko makanjaki, salama ko, ko maja sipa ko, dipajinnai ko. Makkiro itu kata singkat, saya sempat pikirkan. Nah, iya mancaji persoalan pale ero kiburu ero. Makkeda Nabitta, iya ko salama ko laleng kiburu, magampang meni matu papparessa masuri munri. Iya ko ipajinnaiki laleng kiburu, maja sipa ki napajinnaiki laleng kiburu, ai, liwe pa matu sesata suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi kira-kira, Bu, Pak, ko mate ki essoe, salama moki laleng kiburu ro? Ni, kenaki insya Allah tennapodo. Oh. Kenapa, Bu, Pak, persoalan seperti ini perlu kita khawatirkan? Nasaba makkokko, Bu, Pak, liwa ladde eganna dosa. Liwa eganna permasalahan sehingga mitauki seddi, Bu, Pak, ko tu macilaka ko mateki. Apa sumbernya, hadirin yang kami muliakan? Sumbernya gara-gara makurang siri. Itu. Makanya pada subuh hari ini kita akan membahas, Bu, Pak, persoalan hadis-hadis tentang persoalan masalah malu. Jumat subuh kan ini yang saya bahas di Masjid Agung Al Munawir, teta mutu kapang. Ada yang dengar karena live juga. Angkalinga. Engka nengka siddi wettu, hadirin yang kami muliakan, ero Nabitta jokkai. Wettunna jokka ada orang Al-Ansar. Karena Masjid Ansar, itu orang Ansar itu orang-orang Madinah yang menolong sahabatnya Nabi yang dari Mekah. Nah, iyaro wettu ero napangajariwi silessurenna. Napangajari anggotana makkada haruski tu matanre siri, bare salamaki lino, salamaki akhirat. Umpamanya. Tappa makkeda Nabitta, "Da'hu, fa innal haya'a minal iman." Aja namujampangi, pajeni pangajari masalah siri. Magai, "Fa innal haya'a minal iman," majeppunna ero matanre sirie sipa'na to mateppe'e. Aga bettuanna, iya ko naseng alena mateppe' iya tu tauwe, namo de mupangajari matanre siri to. Tapi namo mupangajari, iya ko makurang siri, ai makurang to teppe'na. Nah, jadi pelajaran apa, Bu, Pak, yang kita ingin ambil dalam hadis ini? Bahwa iyaro pale teppe'e sibawa matanre sirie, de nawedding passara. Innal haya'a wal imana qurina jami'an. Antara iman dengan apa namanya, antara iman dengan malu tidak bisa dipisahkan. Idza rufi'a ahaduhuma rufi'al akhar. Narekko lennye salah siddinna, lennye dua itu. Iya ko engka tau makurang siri, makurang teppe'na itu. Iya nengka tau makurang teppe', makurang siri itu. Nah, sehingga hadirin yang kami muliakan, iya naparellu, Bu, Pak, ipikkiriki. Nasaba ternyata ro matanre siri ero, namo Puang Allah Ta'ala pusipa toi. Onro kanja'na tu tellae siri. Namo Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, napusipa tu tellae matanre siri. Salah satu buktinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Inna rabbakum hayyun karimun yastahyi min abdihi ay yarfa'a ilaihi yadaihi fayaruddahuma sifra." Sesungguhnya Allah Tuhanmu, hayyun, Dia hidup, karimun, pemurah, dermawan. Masiri pole ri atanna, Bu, Pak, masiri ko atanna. Narekko nakkai limanna atanna makko millau doang mangillauwe, na de natarima parillau doanna. Jadi masiri tu Puang Allah Ta'ala ko engka tillau, millau doakki, na de natarima Puangnge. Sehingga tu, Bu, Pak, engka tau makkada, "Pekko pale caraku millau doang? Lengngi willau, lengngi papulei." Makanya, Bu, Pak, carana Puang Allah Ta'ala tarima parillau doanna te tellung rupa tu. Eh, Puang, talengnga asogireng, bare pada-pada tokka tauwe. Engka tau langsung yale dalle, nasogi. Engka tau, Bu, Pak, millau asogireng, de nasogi. Magi, Bu, Pak, nasaba melo ipatama suruga, jadi esso ri monri mani yalengngi. Engka to tau, Bu, Pak, de naleng asogireng, tapi meloi ipabelai pole balae. Makara raja rantena dibawa nulle tottongi. Makalada raja barosna, makalada raja pottona. Ternyata, Bu, Pak, engka to jambrei, engka to rampoi. Apa wita ko kampotta, ais, makkala rajang ulaweng mi makkunrai. Nai makkokko, Bu, Pak, iya wita ulawengnge, ai, tanniana je deceng napapole tu ulawengnge tu. Abalami memegangngi abalae, Bu, Pak, napapole ulawengnge daripada decengnge. Tu mabbulaweng ladda na, runtuki parampo, de gaga rampoki. Yang kedua, laibalui matu, liwa ruginna. Makkuero. Nah, jadi hadirin yang kami muliakan, masiri mai aseddi mite makkunrai ko maraja ladde ulawenna. Iya, iya, mi seddi masiri mite, de tore kesenda bangga. Magai hadirin yang kami muliakan. Iya tu ulawengnge, Bu, perhiasangnge makkunrai ka perhiasan memang tu. Yakkeloreng makkunrai mabbulaweng, yakkunrai manganti-nganti dan lain sebagainya, tapi aja tu talliwa-liwa. Dessa gada asugirengnge gaji melo yappita, gaya ga melo yappitang. Ini yang menjadi persoalan, harus ki masiri. Isukkuruki sapa berena Puang Allah Ta'ala, tapi persoalanna ko makkoladda ro bahaya to. Engka makkada masiri ati mutu kapa, pa de mulle melliangi benemu. Makkero, engka masiri ati mutu de mulle melliangi benemu. Tennaja persoalan masiri ati, tapi itu sipakai karena abala. Engka to millau ri Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, to. Makkoro tennapodo ko lipabelai pole ri Puang Allah Ta'ala, degaga ulawenna magai, karena dia dijaga dari bahaya. Jadi itu, Bu, Pak, pale sekali lagi, matanre siri namo Puang Allah Ta'ala passiri ratto. Tapi niga na kira-kira, Bu, Pak, je parellu masiri? Matanre siri, i Puang Allah Ta'ala ga masiri, ko idi atau idi masiri ko Puang Allah Ta'ala? Sebenarnya iyaro idi atae, ai parellu tokki je tu, Bu, Pak, kapa masiri ko Puang Allah Ta'ala. Maka ladde ga parellauatta, na de nasiaga-gaga tajama. Engka tu isuro massumpajang. Isuro mappuasa ko ramalangnge, we liwe gana parelluanna na de nappuasa ko ramalangnge. Meloni salama lino, meloni sogi, meloni madeceng dan lain sebagainya, ternyata de nassumpajang. Jadi pekku carana, Bu, Pak, hadirin, makanya makkeda Nabitta, iya ko meki natarima Puang Allah Ta'ala parillau doatta, harus sijolo pertama pigau parentana Puang. Iyanatu sinnangngi rahasiana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang usompa, idi tomi mello millau tulung. Aga bettuanna ro, assompa ko jo, nappa ko tuli millau tulung leng. Yapo sesa te makkokkoe, magala millau tulung, nappa de nassompa. Inilah yang jadi persoalan. Nah, namoni ro, Bu, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Illau lokko utarimai. Memang betul. Namoni makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ad-du'a'u silahul mu'min. Ad-du'a'u mukhul ibadah." Iyaro, Bu, Pak, parilauangnge aga senna he, senjatana to mateppe'e. Tapi dega takira, Bu, Pak, tamasiri tuli passuleng senjatata. Ya ku bangku kunrumi. Nah, karena ini, sekali lagi, pada loki mai, Bu, Pak. Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aga napau? Makkedai, hadirin yang kami muliakan, "Al-haya'u khairun kulluhu," atau "Al-haya'u kulluhu khair." Iyaro sipa patanre siri'e, Bu, Pak, deceng maneng napapole. Iyarega passirirengnge deceng napapole. Tapi kega na, Bu, Pak, tellae siri sitongenna? Engka to makalelle sirina. Masiri'i pada makkunrai to. Masirini majjilba, na dena masiri mappitangngi bitina. Masirini, Bu, Pak, majjilba, dena masiri mappitang manengngi auratna. Na itu, Bu, Pak, tellae je sitongenna siri, la ya'ti illa bi khair. Iyami tellae siri sitongeng-tongenna tu. Kega na tellae siri sitongeng-tongenna? Masiriki, Bu, Pak, narekko engka pakkulletta na dena pigau parentana Puang Allah Ta'ala. Ero tellae siri. Masiriki, hadirin yang kami muliakan, ipigau aga nattengi Puang Allah Ta'ala. Itulah pada hakikatnya yang dinamakan siri. Engka to, Bu, Pak, napasigilingang itu. Masirini okko padanna rupa tau, tapi dena masiri ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, Bu, Pak, "Al-imanu syu'batun." Nah, itu imangnge teppa itu, engka cabang-cabanna, engka takkena. Fa afdaluha qaulu la ilaha illallah. Yang paling afdal itu, Bu, Pak, cabangnya iman adalah kalimat la ilaha illallah. Makkedaki degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna haruski iya sitongeng-tongenna wedding yonroi masiri Puang Allah Ta'ala. Masiriki ko padatta rupa tau, nasaba degaga otota. Masiriki ko padatta rupa tau nasaba matoni motoro'ta, na de tulle sellewi. Masiriki itu, tapi de tamasiri seloka asenna kedo sala na mega duita tu melli oto, tu melli motoro. Seharusnya, Bu, Pak, Puang Allah Ta'ala yonroi masiri. Nasaba iya ko masiri muki ku Puang Allah Ta'ala, salama'ki lino, salama'ki ahera. Nah, hadirin yang kami muliakan, iya tu, Bu, Pak, matanre siri naseng Nabitta, ternyata iya tu wedding matu patamaki suruga. Nigi-nigi to matanre siri, masiriki de tapigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, masiriki pigau aga nattangi Puang Allah Ta'ala, itulah nanti yang akan mengantarkan kita masuk ke dalam surga. Itu yang mengantarkan kita masuk dalam surga. Coba gare, Bu, Pak, kita lihat sekarang. Seharusnya anak muda mega lo masigi e, tapi ini kan tomatoa maneng mi. Ini anak muda, de gaga kapang anak muda ero bawang e. Ero lagi engka tomi kapang ambo'na nataja, Pak, mena gande lisu matu. Itu. Kan seperti itu. Seharusnya anak muda malu melihat orang tua, tomatoana natullu maneng masigi e, engkami alena keluyuran dan lain sebagainya, dia tama masigi. Itulah yang perlu kita, apa namanya, malu. Nasaba magai, nasaba matanre siri e, Bu, Pak, itulah yang menuntun kita nanti akan masuk surga. Iya tu, Bu, Pak, ko to matanre siri, siddi tanra, Bu, Pak, makkada tuo mopi atitta. Nasaba iyana dena natu masiri pigau anu masala, siddi tanra makkada mate atitta itu. Ini pangajari te de nangkalinga baca sudah. Tau mate atinna itu. Iya ko mate atinna te mappada ero, hadirin yang kami muliakan, micawe ni abalae pole. Makanya makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi tanra, siddi tanra tau melo naturungi paccallang, narekko lennyani sipa siri okko idi. Kalau kita sudah cuek, apatis, kita tidak peduli dengan orang lain, namo aga napodakki, namo tu kedo sala to na masiri, tunggu. Micawe ni naturungi paccallanna Puang Allah Ta'ala itu. Mabbali bolaki polisi na dena tu mitau mabbalu sabu-sabu abalana itu. Iya. Mabbali bolaki to makanjae na dena tu paja massobi sai abalana itu. Tunggu. Wedding jaji mega duita, wedding jaji mega waramparatta, tapi itu adalah istidraj. Aga telah istidraj, ipanyameng-nyameng, Bu, Pak, melo pajinne matu paccallang. Seperti itu. Jadi ko engka tau, Bu, Pak, masalah kedo na mega duina, masalah kedo na manyameng nyawana rita, aja mo tabengnga mitai. Jangki heran, hadirin yang kami, makko memang Puang Allah Ta'ala tu. Yalai sirina tauwe bare matu ko lisui, yarega paccappurenna, le pajinne matu paccallang. Nah, tadapa, Bu, Pak, to taseng akapa masakkalana mabbicara dan lain sebagainya. Tidak, makko memang peraturan agamata. Agama Islam memang seperti itu, Pak, melo mita te madeceng. Karena kapan tidak tegas itu, itu bukan. Makanya ko engka tau ustaz umpamanya to, makkedai, "Ai, masiri ka iya pangajari ro, Pak, mega duina. Masiri ka pangajari ro, Pak, matanre pangka'na." Tannia siri naseng anre gurutta ero, tapi to pabbittaureng. Mitaumi de na masiri. Itu bukan sifat pemalu. Yang dinamakan malu, Bu, Pak, masiriki kano rekko de naipau anu tongengnge. Masiriki pattongeng anu salaero tellae siri. Nah, inilah yang perlu kita pahami tentang siri, Bu, Pak, di. Nah, yang jelasnya, iyaro, Bu, Pak, tellae siri, iya ko menurut peraturan agamata, menurut dalam pemahaman hadis itu, iya tu matanre siri, Bu, Pak, najagai adanna, najagai pangkaukenna. Najagai adanna, najagai bi pangkaukenna. Beda tu makurang siri tu sembarang ipau. Namo nu sala satu cocok. Iyana tu makurang siri, Bu, Pak, namo tu kedo sala, Bu, Pak, de to de jampang. Jadi orang-orang yang punya rasa malu, kata Rasulullah, dia menjaga lisannya dan menjaga perbuatannya. Kenapa, Bu, Pak, nissengngi makkeda ro pangkaukengnge sibawa werekkadae? Itulah nassabari, Bu, Pak, tottama suruga yarega tottama neraka. Nah, itu. Agapi, Bu, Pak, yang perlu kita pahami. Jadi iyaro, Bu, Pak, to matanre siri itu, yarega to makurang siri, itu ko to makurang siri, Bu, Pak, nangga biasa mi tu pigau e dosa. Nangga cule-cule mi tellae dosa. Nangga cule-cule mi tellae takkaborokeng tellae dosa. Makanya, Bu, Pak, iparessa aleta di, aja naiparessa tau laingnge. De toga, Bu, Pak, nacapa-capa tellae dosa. De toga nacapa-capa, Bu, Pak, tellae kedo sala. Karena kenapa? Sipa'na to matanre sirie itu de nacapa tellae dosa. Apalagi to matanre sirie itu, Bu, Pak, de nasembarang nanre. Iyako massappai dalle, dalle hallala nasappa. Tidak sama dengan orang-orang lain. Istilahna makkada taroi matti ko pura murrede. De nakkoro, Bu, Pak, to mateppa e, to matanre sirie. Mabbaluki ko pasa e, Pak. Pasa kapang esso di? Pasa Rappang ga? Nah, mabbaluki ko pasa e, haruski masiri ko mabbaluki anu maja. Na de poda tauwe. Haruski masiri, Bu, Pak, ko napodakki pabbalu makkada we, ega pa balemu rita, tapi ternyata sisenna patama kompe cedde mi. Magi nakkoro pang matanre pallanggana. Itu haruski masiri. Weddikki masiri ko padatta rupa tau, lebbi pa, Bu, Pak, masirita ko Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai, Bu, Pak, mega tasaro ko lino, tapi justru itu yang mengantarkan kita masuk ke dalam neraka. Hadirin yang kami muliakan, termasuk iyaro tellae matanre siri pale ternyata nabage tellu to panritae. Engka makkada, yang pertama, masiriki ko Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, masiriki ko aleta sendiri. Yang ketiga, kita malu kepada orang lain. Sitongenna wedding yonroi masiri, yang pertama ko ki Puang Allah Ta'ala. Nappa masiri toki ko aleta. Magi natu masiri ko aleta, Bu, Pak? Aja gammani engka ijama. Natanniaki ahlinna tu makkasolammi. Kegana. Saya katakan, hadirin yang kami muliakan, pada idi ustaz e to. Idi ustaz deh. Haruski masiri, Bu, Pak, ko suro tu lo mabbere jama, na idi jarang lo mabbere jama. Kan makkuiro. Idi suro-suro te massumbang, na idi jarang massumbang, haruski masiri. Isuro te pigau deceng, na idi de napigau, haruski masiri. Niga yonroi masiri, masiri laloki ko Puang Allah Ta'ala. Bahaya itu. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum afala ta'qilun." Magi musuro te mappigau deceng, na de ko mupigaui. Afala ta'qilun, de ko mupakkeguna akkalemmu. Magi nasuroki Puang Allah Ta'ala pakkeguna akkaletta idi ustaz e. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Maladde, Bu, Pak, macai Puang Allah Ta'ala ko maccaki mabbicara na idi de napigau. Iya. Maka raja teorinna, maka raja jago cara maccarama, tapi alena de napigau. Ih, haruski masiri ko aleta, masiriki ko Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko tu mappaguru-guru sala-sala tona. Aja lalo. Kita nanti akan dimintai pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ya, ko pikkiriki, Bu, Pak, kadangnge makkokkoe, karena kita sebenarnya je masih dalam suasana tahun baru toh. Masalah tahun baru ini, Pak, tapi tanggal siaga makkokkoe, tanggal apa, kapan? Tanggal 15. Jadi, berarti pertengahannya. Saya sering juga ditanya orang, Bu, Pak, melalui WA dan lain sebagainya, makkadai, "Aga je ro ipigau-pigau ro bare salama'ki matu, iko mateki? Aga je ipigau bare manyameng-nyamengi pakkatotongeng linota iye? Pada-pada toha tauwe." Yang pertama, Bu, Pak, ero denre ro. Yako meloki pada-pada tauwe, haruski matanre siri. Namo degaga motoro'ta, namo degaga otota, yako matanre siriki, tetteki napakalebbi te napakaraja tauwe. Tapi namo pekko kanja'na otota, namo pekko eganna duita, yako tu maja sipa, pada-padattami tu maja sipa, pakalebbiki, pakarajaki. Seperti itu. Iya nawaseng mega to masiri ku padanna rupa tau, de namasiri ku Puang Allah Ta'ala. Masirini matoa otota, sehingga kita korupsi, pigau'na gau masalah, kita bangga dengan persoalan, justru itu kita harus malu. Magani ko mateki matama nang koro kiburu ero. Ero dua kiburu lalu nang laloi ro. Naitanaiki makkeda kenro ko mala dui, Melliangi oto. Kenro ko mala duina makanja bolamu, kenro ko mala duina cantik ladde binoimu. Mani kutaneki makkoro de makkeda nu salah maneng pigauki. De tamasiri ku Puang Allah Ta'ala. Nah, taddampeng Abu Padi pada-pada ki atanna Puang Allah Ta'ala. Saya juga akan ditanya nanti seperti itu. Nah, makanya perlu loki melo tu mappikkiri. Iya ko puraki matanre siri, hadirin yang kami muliakan, bare salamaki. Itu Bu Pak niat e tapakanjaki to ko engka gaga tajama. Pakanjaki niatta. Loki massempajang subuh, makko pakanjaki niatta, massumbaki pakanjaki niatta, dan lain sebagainya. Kenapa? Nasaba uppanna makanjamu niatta ko engka tajama, natarima Puang Allah Ta'ala itu. Nabantuki Puang Allah Ta'ala bare mannennungeng jama-jamatta. Tapi uppanna Bu Pak, tania karena Puang Allah Ta'ala takkattai ko engka gaga deceng tapigau. Ai, wedding jaji nannennungeng to gaga itu, apalagi de topa natarima Puang Allah Ta'ala. Tassangammi Bu Pak mappedecengki tappa natarima Puang, tidak itu. Makanya engka tellung rupa tau. Engka siddi tau Bu Pak liwa kanjana saddanna, pakkapala Korang. Isenna mate, makanya Nabitta, makanya Puang Allah Ta'ala patami neraka i tau he. Pakkapala Korang ro. Engka to tau rajin massumbang. Senna mate, makanya Puang e patama tu ranaka i tau e, rajin massumbang e. Engka tau to Bu Pak, yang ketiga, dia pergi berperang. Lo mewa to kapere untuk menegakkan li'la'i kalimatillah. Untuk pekko carana naweddingi matanre agamana Puang Allah Ta'ala. Tapi ternyata iye wettu lo berperangnge, isuro to patami neraka Puang Allah, makanya Puang Allah Ta'ala patami neraka tellue tauwe. Ipatami passumbang neraka, ipatami pakkapala Korangnge makanja saddanna mangaji neraka, le patapung tu neraka ero to denre ero orang yang pergi berjihad di jalan Allah. Samanna mapparotes, kada, "Ya Allah, maneng katamaka neraka, na iya rajin massumbang biasa." Makkeda Puang, "Rajin memang ko massumbang, tapi tennia Puang, tennia iya muakkattai. Memang ko kudu-kuduka, memang le todo sinnangi mega sumbangammu, ai de tama ko ranaka." Nah, itu. Seperti itu. Maka iko tosi pakkapala Korangnge, mapparotes toko kaka iya. Ya, silana ka makkapala Korang na magi nengka ipatama ka ranaka. Makkapala Korang ko pa memo le acang. Kakudu-kuduka. Apalagi maja taju tuli menre leng imang aja lalo. Itu. Itu orang yang berperang, mattama to baranaka. Kenapa upama jatuh ni anak Pak Memi yaseng pahlawan? Nah, jadi makanya intinya hadirin yang kami muliakan, anu madeceng ipigau nasala niatta, de natarima Puang Allah Ta'ala, lebih-lebih pokoknya majami manna. Nah, karena itu yang pertama, supaya wedding Ibu Pak di, kepada salama lino salama akhirat, pada loki meni pakanjaki niatta. Selanjutnya, saya juga selalu tekankan itu. Makkada, ko meloki makanja akkatutungeng linota, pada loki meni pakanjaki sipa'ta. Itu sipa'e parellu ladde. Apa namo aga yappunnai Bu Pak, narekko maja sipa kita, kita tidak akan merasakan ketenangan dan lain sebagainya. Meka malekki sidi contoh. Engka nengka naccuritanga te Bu Pak di, bagian ukur mai kampungna he. Aja lepo kampungna tayaro. Engka pangaiti. Iyaro pangaiti e Bu Pak kebbeng. Kamake iti nala nakocciki iti'na tauwe. Macam mana pakiti. Melo lai massero gasana pangaiti tu, lewat bangkung ternyata kebbeng. De nanre bangkung, lanta bangkungnge. Iyaro Bu Pak to massai, nisseng kana de nanre bangkung, male kassi. Najimpui matanna, de nakkita. Pana tame kassi matanna, de nakkita, purana tame kassi matanna, de gaga. Le baling-paling, le balo-baloki mate. Apa Bu saya ingin katakan kepada kita semuanya? Make ga tau makkokko makalak de ga naggurui. Maggurui ni pake akkebbeng. Loni magasanni makkarati, loni magguru baca-baca dan lain sebagainya. Iya ko meloki salama hadirin yang kami muliakan. Namo de mumacca makkarate, namo de macca mammanca sila dan lain sebagainya. Ko makanja sipa'ta, misalna pasalamaki Puang Allah Ta'ala. Inilah sebenarnya yang perlu kita pelajari, karena pekko carana mupa pada makanja sipa ini. Karena memang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan diutus untuk memperbaiki akhlaknya manusia. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Saya sudah sering sampaikan ko mammaulu tau. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya saya diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tujuannya untuk memperbaiki akhlaknya manusia. Tete gare, Bu, Pak. Nabi Muhammad itu maka kanja atappana tu. Magaretta Nabitta, de nassara jakkae. De menna gaga lissana. De gaga utunna. Nappani pusa'na Nabitta, ko naturungi pusa, ai. De nabbo bembe. De nateppai lala bajunna Nabitta. Kanja bona Nabitta. Tapi magi de, Bu, Pak, nangka naisanju Nabitta makkada magaretta ladda ko laleng Korangnge. Nabitta memang mabbicara macca tau, Nabitta liwa accana. Aga maccana Nabitta, napala Korangnge, nissa to tafsirna, nissa to akkattana. Macca tapi magi de nangka naisabu, de nangka naipo Nabitta makkada macca ladda ko Muhammad. Kenapa tidak pernah disanjung bahwa kamu Muhammad itu pintar sekali? Kamu itu Muhammad tampan sekali. Kamu Muhammad keturunan orang baik, de gaga tu Korangnge makkoro. Magi nakkada bami, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Iko aga senna ya, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Majeppunna ko Muhammad makanja ladda sipa'mu. Magi, Bu, Pak? Ternyata hadirin yang kami muliakan, namo pekku asogiretta, namo pekku kanja'na tappata, namo pekku accata ko tu maja sipa, degaga gunana itu. Sipa e kan mappattentu to. Na iyana mancaji masalah makkokkoe. Alena maperri, majatoni sipa'na, jadi degaga mengkaiwi. Alena maja tappa, majatoni sipa'na, jadi degaga mengkaiwi. Alena degaga nappu, majatoni sipa'na, jadi de sisa gaga pengkai. Nah, karena itu hadirin yang kami muliakan, sebagai kesimpulan dalam ceramah ini, karena saya sebenarnya kurang sehat juga ini, sebagai kesimpulan dalam ceramah ini, bahwa ternyata dalam ajaran agama Islam itu engka pale yaseng matanre siri. Napparentangi Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, matanre siriki, bare salamaki lino, salamaki akhirat. Kega natella'e siri napiolo Puang Allah Ta'ala? Ya siri napioloe Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, makkada, masiriki narekko engka pakkulleatta, nanasuroki Puang Allah Ta'ala de napigau. Itu. Pada umpamanya, engka duita, weddikki menre Mekka, tapi galumi tuli tellileng, otomi tellileng de tenre Mekka, haruski masiri ri Puang Allah Ta'ala pangka pakkulletta. Mega to masiri, Bu, Pak, makkokkoe, Pak, pusing apa nale daftar tunggu to. Pusingi dan lain sebagainya. To sia, Bu, Pak, meka podangi aja tamasiri dalam daftar tunggu. Iyaro perlu dipusingi makkokkoe, makkada ko tu menre Mekka natarima moga Puang Allah Ta'ala hajitta. Itu. Pusingi tauwe nala daftar tunggu 10 taunna, 20 taunna. Iyaro, Bu, Pak, perlu ya ipusiri. Makkada de toga nasiselle-selle mitu banguanna tu menre Mekka. Itu perlu siriri. Nah, itu, Bu, Pak, itulah malu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah malu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Al-haya'u la ya'ti illa bi khair." Iyaro tellae, Bu, Pak, deceng dega, matanre siri degaga napapole sangadinna deceng bawang. Nah, jadi pada loki mai, Bu, Pak, ipatanre ri sirita. Dalam artian, ya ko engka gaga natea Puang Allah Ta'ala, kita hindari. Ya ko engka gaga naparenta Puang Allah Ta'ala, kita berusaha melakukan, nasaba masiriki ko Puang Allah Ta'ala. Kesimpulan yang kedua, bahwa dunia ini kita akan tinggalkan. Lalo ka ko kiburu nangi dua di. Mate maneng tau, engka tau sogi, engka tau maperri, engka tau matanre pangka'na dan lain sebagainya. Semuanya meninggal dunia. Ternyata yang dibawa cuma kain kapan. De to nabawai otona, de to nabawai bolana, de to nabawai waramparanna. Makanya pada loki mai, Bu, Pak, napamegewi amala'ta he. Usahakangngi waramparatta patamaki suruga, otota patamaki suruga, galutta patamaki suruga, bolata patamaki suruga, beneta patamaki suruga. Jangan justru sebaliknya. Kesimpulan selanjutnya, ya ko meloki salama lino, salamaki akhirat, pakanjaki niatta. Kemudian yang selanjutnya, pada loki mena pakanjaki sipa'ta. Ya ko makanja mui sipa'ta, hadirin yang kami muliakan, napojiki Puang Allah Ta'ala, napoji tokki tauwe, insya Allah itulah yang mengantarkan kita ke masuk surga. Nah, hadirin yang kami muliakan, inilah sekira apa yang sempat saya sampaikan. Saya mohon maaf apabila ada yang kurang berkenan, Apa yang saya sampaikan ini, pada loki mena tu pada millau doang, tanapodo salama ki lino salama akhirat, insyaallah taala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala taatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.